agyaman iti Apo a Dios tayo, iti kinaimbag na wen intay agyaman ken kuana kadagiti adu a parabor na wen rumbeng laeng nga intay agyaman iti Apo a namarswa iti intay panagkarara nagadudag iti dawat tayo iti Dios nga Apo malipatan iti agyaman ken kuana intay agyaman iti Apo a Dios tayo iti kinaimbag na wen intay agyaman ken kuana kadagiti adu a parabor na wen rumbeng laeng nga intay agyaman iti Apo a namarswa adu dagiti napatgan adaw-dawan tayo iti Apo tayo a Dios daduma umayda iti tiyempo nga saan tayo nga ipagaro intay agyaman iti Apo a Dios tayo iti kinaimbag na wen intay agyaman ken kuana kadagiti adu a parabor na wen rumbeng